Éxito 106.5 FM. Sunquchaykipi, como tú lo querías. Rimayninchik. Rimayninchik. Punchawpa mitakuyninpi revista semanal Rimayninchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa. Rimarinchik, rimarinchik. Tarcisio Quispe chayaykamun ancha ancha uyarinayki qichwa siminchikpi programa regional. Chayaykamun wasikiman llaqtaykiman. Tukuy willakuykunawan rimanakuykunawan. Pusaq paniyuqta sapa punchaw. Kuskachakusun Radio Alberto 106.5 FM sunquchaykipi. Rimarinchik, rimarinchik. Tarcisio Quispe, en su horario estelar de siempre, con tu programa regional muy sintonizado. Con noticias, comentarios y entrevistas. Todos los días desde las 8 de la noche por Radio Caribe 106.5 FM. Ah, no se olvide, Los fines de semana, revista semanal Rimarinchik. Ama suwa mayuya maji amata llaqtanchikpa uqan kichkan wawqichallaykuna panchallaykuna kaqay kaynata riki chaykaramuchkanchik rimariyninchik nisqan programanchikwan sábado domingopiqa riki revista semanal rimariyninchik chaynaqa revista semanal rimariyninchik wawqichallay panchallay wasillaykipiña llaqtachallaykipiña ñuqanchikpaya kuyapayakuyninchik kuska kawsakuyninchik yanapanakuyninchik kachun sapa punchaw amaya millay sunquqa kasunchikchu amaya riki qawakuqllaqa kasunchikchu yanapanakusunchu wawqillaykuna pallaykuna kunanqa riki chay mundo globalista nisqanmi personalismo chay chayakaranmi ñuqanchikkunamanpas lliw juntaykuwanchik intuykuwanchik rikaw. Saluditos para Tomás Vallejo, Olga Alvarado, Pedro Alvarado. Saludos también para Juan Vallejo, lliw ayllukunapaq. Ariuchapaq riki rima kuykuylla chaynata Wiraqocha Alejandro Alvarado kunanqa riki chaypi chayki kachkan riki aw equipo sonidonkunawan bueno. Bien wawqillaykuna pallaykuna kunan tutapa kachkan achka rimariykuna chaynaqa riki willanakuykuychik ñaya willanakuykuychik más bien qallarisunchik apurawllaman kaypi kachkan riki invitación llapa tenientes gobernadorkunapaq kay chayachikamun tayta subprefecto de Vinchos kaynata nichkan oficio número 11 2024 dijim aya hapichkan más nichkan señores tenientes gobernadores autoridades políticas de los 132 comunidades de los 16 centros poblados del distrito Vinchos. Asunto convoca a una reunión ordinaria programado para el día 23 de febrero del año 2024 a horas 9 de la mañana al lugar auditorio de la Municipalidad Distrital de Vinchos, auditorio huñunakuy kanja, teniente gobernadorkuna llapachallanwan riki aw kaypi chay invitación chayachikamuchkan hinaspa nichkan riki aw agendas agendas chayman yaykullasunchik riki ña ñawincharunchikña ima horata 9 de la mañana riki aw día 23 de febrero. Agendas, informe general de funciones y competencias, socialización y aprobación de plan de trabajo 2024, manejo de entrega, manejo, entrega de resolución y credenciales, entre otros. Kay firmamuchkan riki tayta Daniel Mendoza Monteras, subprefecto de Vinchos. Chaynaqa kay Vinchospis tarikuchkanqa tarikuchkanqa kay 23 de febrero tariki kay provinciamanta subprefecto provincial nisqan tarikuchkanqa regionmanta prefecto regional paykuna riki charlata qusunkichik capacitacionta qusunkichik. y tarikuchkanqa, claro, kikin subprefecto Evillo, chaynaqa riqsiykunkichik kimsan instancia del gobierno nisqanpi kaqta riki, mama Boluartellaña faltan chaypiqa, chaytaqa mana pusamunkuchu. Pero ichaqa tarikuchkanqa subprefecto provincial y prefecto regional tarikuchkanqa wawqillaykuna panichallaykuna huñunakuypi rika 23 nichkasqa rika, haykapi kachkan chay 23 viernes, viernes kay huknin hamuq riki kay semana riq 16 hukninta 23 chaypi kachkanqa chay hatun huñunakuy, ñuqanchikpas chaypim tarikunachkasunchik hinaspanchik riki reporte nisqanta ruwaykullachkasunchik llamkayninkuna, chayñata riki kay invitaciontapas aunque mana pipas maypas suplicawarqachu willachaykapullawaya nispa, pero somos amigos ari tarispaqa kayna voluntariamente a veces willanakuykunchik wawqillaykuna pallaykuna, a ver, carnavalerokunapaq kay nichkan riki kaypi nichkan municipal centro poblado de Paqcha, Paqcha kay Paqcha 10 de febrero kunan punchaw lluqsiykamun kay quni qunichalla kay notificación Paqchapi kaqkunapaq. Atención Paqcha, atención Paqcha, señores propietarios y posesionarios de cada lote de terreno del centro del casco urbano de todas las manzanas, las con S, por favor. Nichkan riki, reciban un saludo cordial por medio de la presente. Debo notificarles como autoridad de la Municipalidad Centro Poblado de Paqcha, alcalde y consejo municipal. Acuerdo a la ley 27972, ley orgánica de municipalidades, se establece que los gobiernos locales gozan de autonomía política y económica administrativa en los asuntos de competencia y también aprobado por sesión de Consejo Municipal del Centro Poblado Paqcha realizar y manchkan kaypi kay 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 urachanta uyarinaykichik hananmanqa riki funciones llamkaymi kaymi wakmi leymi kaynata niwanchik, bueno. Kay urachan, kaymanta uyarichik, kaymanta uyarichik, imapaqsi kay notificación, porque kaypi kachkan notificación, a realizar una limpieza cada propietario de cada lote, el frontis de su vivienda. El día 22 de febrero tendremos una visita muy importante y todos los propietarios tienen que estar en cada uno de sus viviendas. A ver, yapachaykusun kayta. Qichwachapiña. Wasiki punkuntas pichakullankichik sapa lotiyuq, sapa wasiyuq kay Paqcha llaqtapi. Kikin Paqcha llaqtapi. Punkunta y mas waklawchakama rikaw pationta ninchik ñuqanchikqa rikaw mas waklawchakama. Pichanayki punkuykita mas waklawchakama. Kay 22 febrero punchawtas hatu hatun visita chayaykaykamunqa. Piraq chay hatu hatun visita mamallay mama. Apiysapa imapas kakullan. Mana pi chayamunanta niwanchikchu. Pero kaypi nichkan, el día 22 de febrero tenemos una visita muy importante nichkan. Ñuqaqa carnavalpaqchu nichkarani, manam visitas kachkan wawqillaykuna pallaykuna. Chaynaqa llapan chay wasiyuqkuna, lotiyuqkuna, porque wakinqa manaraq riki wasita ruwakunkichikraqchu, lotillaraq kachkan. Sapakamas wasikichik punkunta y ukutapas, hawatapas hasta chimpachankama pichaykullankichik. Mana kay 22tachu, sino punta chanta ya 20, 21. 21taqa lliw pichasqaña kayta deben, 22taqa listuchallaña suyanan riki. Plazo máximo hasta el 18. Ah, ñuqaqa 21 kama nichkani kaypiqa plazotapas churaykamusqaku. Plazo máximo hasta el día 18 de febrero. 18 kamas pichanaykichik. Chay carnavalearuspaq astawan hachacharunqaku. 24 chaykama, 18 de febrero del 2024. En caso de no cumplir, se estará cobrando multa de 150 nuevos soles bajo sanción, acuerdo a ley de las municipalidades. Ah, chaypi nichkan, última verificación se está realizando el día 19 del presente. Sírvase de tenerse como notificado, kayqa notificación wawqillaykuna pallaykuna. A ver, kaypi pitaq firmaykamun, firmanta qhawaykusunchik. Mamallay, mama, uchuychalla sello kasqa. Ahorita vamos a chequear. Dice aquí, Municipalidad del Centro Poblado Paccha, Distrito de Vinchos, provincia Huamanga. Silverio Quispe Cuchuñaupa nin chaypi aw. DNI numeronpas kachkan alcalde nichkan. Hatu hatunta wiñarachispaña ñawincharullani. Uchuychallam sello rikasqa, sello un poco hinam chay sellokunata ruranku rika, uchuychallata mana qhawarina atita. Chayna wawqillaykuna panillaykuna notificasqaña kakullachkankichik kay willakuy chayamun kunanlla kunanchalla kunan punchawlla kay notificación hurquykamun kunanmiki 10 de febrero kunanchalla sabadon perik aprovechachkarqaku feriatin chaypi riki huñunakuyuspanku riki kay papeltapas ruwaykamunku tenqa hasta el 18 limpiakunaykichik pichakunaykichik kay domingo punchawkama chaysi lunestaqa paso revista niykunqaku hinaspaqa ya kay kimsa punchawqa riki listo y listo chuyay chuyaychallaña limpiochaña riki aw allqu ispaykunapas kachkanpas vaca oveja ispaychakunapas kachkanpas bueno rikukuqta riki aw wakinqa riki quizá allpayarunñapas allpa ukupiñapas kachkan riki aw quizhapas qurachakuna rutunapas kachkan punkuykichik qurallañapas kaku chaychakunatapas rutuchaykuwaqchikmi. Chay 23 viernesta kanqa kay visita wawqillaykuna pallaykuna. Chaynataq riki chaynallataq yachasqanchik hina riki kunan ña riki qallakuykun a nivel nacional mana kay kay Vinchusllapichu, Vinchuspi qayninpar qallarin, pero mana kay llapa comparsista rurales chayllachu, paykunaqa ya enero killamantaraq tusukunku. Kunanqa a nivel nacional ña qallakuykunña oficialmente carnaval, aunque chisimanta qallarirqa riki wakiqkunapiqa. Vísperanku riki chisi. Chamisakunawan llapa cohetekunawan yaykunkunan paqarin yayku imaynay chay. Según kata llaqtapa usansanman hinañayá chayqa. Paqarin hatun qasa, paqarin hatun qasa. Chay hatun qasata riki kunallan ñawinchaykusunchik kay kaypi kachkarqa tayta. A ver, vamos a buscar ahorita. Kachkarqa invitación de mama Sipas Wayta. Imaynan chay, a ver, mama Sipas Waytapas kasqamika, Vinchina o Pangina llaqta masi paisana chay kasqa riki Sipas, ok, uyariykusunchik. A ver, vamos a colocar, a ver, un ratito, churaykuptinñam churchurrianki riki suyachaykuchik, kaypi churachaykusaq ya. A ver, a ver, a ver, un ratito. Ay, imam chay pasakun mamallay, mama munanchu chutakuyta. Uchuychallan rikurikurun. Wiñachaykuchismi, ay, ima chay pasakuchkan mamallay, mama, está que me hukta ñupuni, huk huktaq ruwakurun, imam chay. Ahí está. Kunan isusiqa, kunan isusiqa, a ver, kay invitacionta uyariykullasunchik, kay hatun qasapaq riki wawqichallay, panichallay. A ver, kaypi imanintaq, a ver, hina Vinchus usansanchikpi, hina llaqta takichapi riki, a ver. Qampas kaypichu purichakuchkanki, ñuqapas kaypim pasyachakuchkani, vidallay, arwischay, tumbischay, qayna watallay mana purisqayta, vidallay, arwischay, tumbischay, qayna watallay mana pasyasqayta, vidallay. Imaynallam turiñañaykuna kanan punchawya hatun hatun invitacionta chayachimusaykichik. Kay domingo punchawtan 11 de febrero nisqanpi hatun qasapi tupanakuykusun kay hatun hatun saqtanakuy nisqanpi. Entre Socos y Vinchos, chaypiñayá tupaykuchkasunchik llaqta masiykuna. Ahí está, Hatun Saqtanakuy Qasa 2024, Socos Vinchos o Vinchos Socos, puntataq chullalla karqa riki, kunanqa riki sapakama distrito. Tenqa kay invitación chayachimanchik panichanchik hina Vinchos llaqtamasinchik, paymi riki kasqa Sumaq Wayta 2024, kay Municipalidad Provincial Huamán ukupi ganaykullan Mama Gloria Stephanie Yupanqui Conga. A ver, orgullo para toda la familia Yupanqui, orgullo para toda la familia de Opanja, Opanja, Centro Poblado Opanja, allparajuna, chay muyrikunapa orgullo rikao, anki carnavalpi rikao, imana sumaq haykana sumaq bueno ninata nimachaykusunchik rikao. Bueno, chayna wawqillaykuna pallaykuna Gloria Stephanie Yupanqui Conga, paymi riki sumaq wayta kaypiqa qhipichanwan riki hina chakra usansanchik sombrero, sombrero de soltera. soltera, aquí está su corona, a Sumaq Wayta 2024 nin rikaw, chay ganaykusqankunapas kachkanma este fotokuna, videokuna rikaw, kay huamanguinakunata qhawaykuchkasunchik, ahí están las huamanguinas también. Huamanguinakunapas kunanqa paseaytañan qallakuykunku, wawqillaykuna pallaykuna witisyachkanku kay waqra carnavalpi, waqra carnavalmiki. Ahí está hatun saqtanaku, ya tenemos plano también, planotapas qhawaykusunchik, a ver, plano para ir a Hatun Qasa, ahí está, Ayacucho, a ver, kaypi kachkan dibujakunchus, a ver. A ver, a ver, a ver, sí, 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 pero rikuchakunchuqa kaypi kachkan riki Hatun Qasa, ahí está Hatun Qasa, kay ñuqa huk lawta qhawachkasqani, kaymi Ayacucho, Grifo, Ayacucho, chaymanta riki Rancha, peaje hasta Urqu puntankama riki, aw. Qispinki chay. Al arco, el cabezazo. Finalmente Arregui se va por encima del arco que defiende Sebastián Britos. El saque de meta para la U. A ver, cómo pega Arregui, ¿no? Mete, pega. Es un jugador que tiene buen trajín, tiene buen trato con la pelota también, Arregui. Y hay unos duelos individuales importantes e interesantísimos en el partido, ¿no? Polo con D'Arrigo, Portocarrero con Serna. Creo que se ha Ahí está. Apagaron ñaqa ñaqayta. Prenderukusqa RPP. Bueno, wawqillaykuna, panillaykuna, riki urqu puntankama chaymanta riki rakinakuchkan riki sutilla waklawpi kanqa riki sutilla bulla achkallaña runa chayma riki anki chakillawanpas, anki carrochawanpas, bueno, chayakuykuwan wawqillaykuna, pallaykuna, ¿no? Está a punto de llegar a Qasa, Hatun Qasa, Vinchos Qasa ninku piqa, Hatun Qasa, Vinchos Qasa, chaypi wawqillaykuna, o Vinchos Jawarina Qasa ninkutaq, Vinchos Socos Jawarina ninkuta, bueno, sutikuna churanku, riki más riqsisqa como Vinchos Qasa o Hatun Qasa riki, bueno, chayqa ka rutapa riki, turistakunapaqmi kay willakuq, turistakunapaq, riqsiqqa manaña, imapaqñam riqsiqmanqa riki willasunchik, yanqa burlaña chayqa kanman riki, mana yachaqmanpas kayqa turistanchikkunapaqmi nichkanku riki, miles de turistas o cientos de turistas chayaykamun Ayacuchoman sapa punchaw nichkankumi, turistakunapaqmi kay willakuy. Continuamos buscando, continuamos buscando, a ver kaypi kachkan riki chay Hatun Qasamanta, chayñataq riki kachkan kay invitación kay kulluwanqa. Ahí está la invitación de la municipalidad. Chaymanta. Gracias kay obranchikita. Otra cosa, hukman yaykurullani. Invitación ninchik kachkarqa, esta hermosa Vinchina coronó como Sumaq Wayta 2024. A ver, a ver. Esto creo que es. Cuy es una costumbre ancestral entre los distritos de Vinchos y Socos, varones, mujeres de los diferentes anexos, comunidades y centros poblados medirán la capacidad de la fuerza, la agilidad y la estrategia en defensa del honor. Chumpichaykita sumaqta watakuspam yaykuykamunki, wichispaqa wichinkim. Wichispaqa wichinkim. Sayaspaqa sayankim. Este 11 de febrero, Hatun Qasa volverá a ser el escenario de una de las más grandes manifestaciones culturales del distrito de Vinchos, porque somos la capital del carnaval rural de Ayacucho. Ahí está, Vinchos wawqillaykuna pallaykuna, Hatun Qasa kaypichu saqtanaku kachkara chayta qhawachaykusunchik. Ahí está, los sipas, los warmis, kaq turistakuna wawqillaykuna. Hay que promover la economía, chayraykullam willakuchkani, economía chintami que tanqarina. Turistakunaqa imamanta hamunku, paykuna qullqinku gastaqmi hamunku. Claro, de paso, hawakuq, purikuq, paseakuq, mikukuq, puñukuq, bueno, imatapas ruwakunqakuchiki, pero qullqisapachami hamuchkanku, wawqichay, panichay, chay qullqichanta saqiwasunchik riki, chaypaqmi promocionananchik riki, aw. Simplemente chayraykulla. A veces imachatapas rantichakuchkanku, ayllukuna gusto qayna punchawlla parechkarqani riqsisqakunawan. Ari kay carnavalpi aprovechaykusaq rantichakuypi ñuqa huknin niwachkarqa mikuychata ñuqa rantichakusaq, huknin niwachkarqa manan miskichakunata añachakunatam rantichakusaq, huknin mana chupitillatapas rantikusaqchiki, bueno qullqi qullqicha kanqami kay turismokuna hamusqanrayku, turistakuna hamusqanrayku nispa. Entonces hay que promover un poquito kay turistakunarayku wawqillaykuna paykuna kay qhawarichkasunchik mientras rimarinaykama, pero upallachallapi rika porque congelaruptinchikqa hukmanchus kasqa. Ahí está tradicional hatun qasa kunan pampiasqanchikqa kachkan riki chay taqan saqtanakunanku riki puntataqa hina waqta pampapimi kay saqtanakuqku riki kunanqa pampachapiña. Kayqa riki na kay Huamangapi saqtanakusqanku, Vinchos saqtanakusqanku chaykuna kay videokuna son es parte de hatun qasa kay pistapiña. Bueno, parte de la promoción, pues promocionanankupaq kaykunata churaykullanku riki. Mas kay lawchapim kachkan riki chiqap hatun qasa saqtanakuyqa. Ahí está, aquí está, pero fotolla mana videopis kanchu. A ver, te vamos a correr un poquito. Ahí está. Wakmi susiq chiqap hatun qasapi tupanakuy riki. Chayna wawqillaykuna. Así que turistakunapaq riki kay willakuy, señor turista paisano, turista local, regional, nacional o internacional. Qhawakunaykichik kachkan suficiente maypi chaypipas. Qullqichaykichik gastayta munan, ay, suficiente gastakunaykichik kachkan. Mikuychapi, puriychapi, carropi, taxipi, hotelpi, restaurantepi qhawakuyta munanki, Vinchos qasa kutirimun kay Huamangapi qhawakun, maypipas qhawakunqa, qullqichallaykita dejaykuwayku. Ah, señor turista. Bueno, chaynataq riki ña kunan lanzamiento kay hukninta qhawariko, mana masraqmi kachkan, mastaraqmi qhawachkan lindas huamanguinasta qhawarichkasunchik churaykamunaykama. Wawqichallay, panichallay churachaykamus hinatin ya. Nankichik rikao ya huk willakuyman yaykullasunchik. Hatun qasa publicidad chaykunalla kachkasqa. Bueno, chaylla wawqillaykuna, panillaykuna, kay invitacionmanta rimariykarqa. Kunanñataq riki qhawarisunchik hasta riki kay imaynatas qallarinku señores turistakunapaqmi kay willakuy rikao imaynatas qallarinku kay Huamanganchikpi kay carnavalta rikao chaypi qhawanaykichikpaq rikao ñuqallayqa manam qhawaq risaqchu pero qhawakuq munaq qhawakuy riq munaqkunapaya ahí está algunas transmisiones pero yapachaykusunchik kay kay nat uchuychallapim kachkasqa mamallay mama. Ahí está, un poquito vamos a aumentar. Ajá. Ahí está, algunos amigos periodistas ña transmitichkankuña. A ver, volumen churaykusunchik, ahí está. Kunan punchaw. Huamanga Punani. Turistachu kanki, ah. Bueno, chay taki. Huamanga Tunantes. Transmisión en vivo para Radio Televisión Atlantis. Imágenes que llegan al mundo entero. Llevando al mundo entero estas imágenes. Atlantis, en el corazón de Ayacucho. Paykunapa grabasqanta churachaykusqanchik riki tumpata riki carnaval. Huamanga Tunantes. Belleza en radio y televisión Atlantis. Hasta turista con Si quieren. Upaychalla kachkan mana. Huamanga Tunantes. Aquí está Huamanga Tunantes. Este es el paso de Huamanga Tunantes. Interesante. Willakuykunam yaykuykullasunchik dentro de unos minutitos solamente turistanchikkunaman riki promocionaykuyta munallachkanchik riki kaykunam kay Huamangapi qawanaykipaq qullqiki gastanaykipaq nispa. Qawakunki gratisya pero chayamusqaykimantaq mikunki, puñunki, purinki, chaykuna gastoniki siempre. Chipitillatapas suqunkichik chay ayunanki. Entonces chay qullqichaykita gastaykuyta munachkanki chayman hamurqanki ya está pues Carnaval Ayacuchano, Carnaval Hatun Qasa Socos Vinchos. Hasta marteskama riki, marteskama chay miércoles taysusiqa riki tukunqaña. Tukunqaña warmi violenta kuchusqa riki, música kanqa. Entonces Huamanga Tunante, bueno, chayllapim qawaykusunchik Huamanga Tunante, Tunante, están las lindas huamanguinas. Suma sumaq kay punta pachachawanraq riki. Chayñataq a ver, maschata qawachaykusunchik turistanchikkunapaq promocionaykusunchik riki munapakunankupaq. Ahí está transmisión en vivo kunan kay pasakuchkan kunan puni creo. Porque kaypi kachkan. A ver, ima comparrakunas puririsqa. A ver, vamos a ver. Manam corriyta munachkanchu, suyachaykuychik. A veces kunan qhawasqa. Ahí está, hay una región transporte, ahí están los transportistas. Periodistapas. Dirección Regional de Transportes, ¿ah? Claro, transportes. A ver, vamos a retroceder un poquito más. Vamos agua, llevamos obra a las provincias. Muchas de ellas siempre, pero con jocosidad, no de repente con la falta de respeto, sino la jocosidad que es natural. Así es, exacto, nosotros los ayacuchanos somos jocosos para hacer carnavales ayacuchanos. ayacuchanos. Y eso es importante. Nosotros no insultamos. De respeto, sino la jocosidad que es natural. Así es, exacto. Nosotros los ayacuchanos somos jocosos para hacer carnavales ayacuchanos. Y eso es importante. Nosotros no insultamos a nosotros no insultamos a nadie, solamente que el carnaval es jocoso y tiene siempre esa tradicionalidad en Ayacucho. Por eso, Ayacucho siempre ha tenido en su carnaval patrimonio cultural de la nación. Así que vamos a... Bueno, a ver, nachus kaykas solchus payqa yaqa sol. Ahí está comparsa, sima comparsa de A ver. Ah, Juegos Bolivarianos. Huamanga, comparsa. Municipal Los lugares desde donde se han trasladado, porque hay muchos hijos que a la Huamanga nuestra la consideramos nuestro segundo hogar y es un compromiso seguir resaltando, realzando cada vez más para que en el futuro esta semilla que nosotros ponemos un poco de lo que es nuestro esfuerzo quede para las nuevas generaciones y que ellos asuman el compromiso, asuman el compromiso de seguirla engrandeciendo. Creo que hoy nos sentimos satisfechos, hemos retornado después de periodos de mucha dificultad en nuestro país, en el mundo, con este motivo de la pandemia, pero hoy, al margen de las situaciones incluso políticas, la llegada de las diferentes comparsas institucionales en este primer día, vamos a poder conocer de cerca justamente el contenido, el mensaje de sus composiciones, la vestimenta y los lugares desde donde se han trasladado, porque hay muchos hijos que a la Huamanga nuestra la consideramos nuestro segundo hogar y es un compromiso seguir resaltando, realzando cada vez más para que en el futuro esta semilla que nosotros ponemos un poco de lo que es nuestro esfuerzo quede para las nuevas generaciones y que ellos asuman el compromiso de seguirla engrandeciendo. Creo que hoy nos sentimos satisfechos, hemos retornado después, estamos listos aquí en la histórica Plaza Mayor, llevándoles las incidencias de lo que es este nuestro patrimonio cultural de la nación. Así que vamos a pedir también a nuestros colegas que están en la parte alta, a Jesuquito, por favor, a ver si me comparte el link, por favor, o la, ¿no? el dato provincial de Huamanga. Para que se puedan conectar nuestros amigos en la ciudad de Huancayo, de Canal 21, y también... Pensamiento apoteósico desde nuestra tierra, desde el corazón del pueblo Ayacucho, cuna del bicentenario para todo el mundo. Y ahora es como la respuesta de toda nuestra... Todo el mundo. Y ahora es como la respuesta de toda nuestra gente. Muy contento, muy feliz. Muchas gracias, Huamanga. Los quiero mucho. Entrevistas Muy feliz. Muchas gracias, Huamanga. Los quiero mucho. Seguiremos hablando, señor alcalde. Y muchas gracias por recibir. Nuevamente a casa porque hemos regresado para cumplir con esta misión. Muchas gracias, papá. Saludos a Atlantis, saludos a Ayacucho Huamanga. Muchas gracias. Gracias. Muy bien, ahí estaban las declaraciones del doctor Juan Carlos Arango Claudio. Y también vamos a conversar brevemente con el economista José Urquizo Magia. Acá estamos con también brevemente sus palabras de estas, las impresiones de este primer día de carnaval. Como tú lo has dicho, es el primer día del carnaval, pero es un carnaval muy diferente porque este es el carnaval del Bicentenario. Ayacucho, su población, más de 40.000 turistas se han dado cita en nuestra provincia de Huamanga. Bienvenidos. Felicitaciones por este esfuerzo que han hecho. Al margen de las situaciones que puedan ocurrir, Ayacucho hace un alto. Un alto para ocurrir, Ayacucho hace un alto. Un alto para recibir a sus turistas nacionales e internacionales. Que viva Ayacucho, que viva su bicentenario, que vivan sus carnavales y su linda población que, como la puedes ver, hoy día vive su carnaval. Muchísimas gracias. Gracias. Licenciado, ahí estamos. Seguimos compartiendo lo que es la alegría de este carnaval. La verdad, estamos muy contentos de lo que justamente Ayacucho expresa. Esto es la naturaleza, esto es el desprendimiento de todo. Aquí estamos, resumen a resumen de toda la programación. Ahí están las guamanguinas. Colorado. Andas. La municipalidad provincial. A ver, kurrichaykichisunchikña kaypiqa mayqinñataq yaykumuchkan manañam provincialllachu. A ver, sigue entrando, ñaqa tardemanta rikayqa karqa rikao, yaqa ima hora. Vamos a escuchar a los Huacrapucos. Cuénteme, ¿en qué consiste esta tradición? Cuénteme, cuénteme, ¿cómo están representando ustedes? Imataq, imataq kuntaw? Navidadllapim lluqsin kunan pantarunku, hinaspa carnavalman lluqsirusqaku. El fiscal. De fecha. Día, así es, hoy sábado. Kurrichaykachisunchikña. Ahí está la comparsa. En estos carnavales canten y bailen en el bicentenario, en el bicentenario. ¡Viva Ayacucho en estos carnavales! ¡Canten y bailen en el bicentenario! Tierra de los huaynos e iglesias, tierra de los púas y las chacras, huaypas, uvas y carnavaleros. ¡Viva Ayacucho en estos carnavales! Canten y bailen. Resumen para todos los amigos turistas. Frijoles para nuestro pueblo, con caramelos, no De la Universidad Nacional Huamanga, invitados, personal administrativo, amautas, guardas. Así como cantan prosas y notas hacia la presidenta Participaykullachkanku rika. de la República. Ah, rika, oh. Colorchay, rika pukacharaq, chawpipi ruyaqcha, waqtanpi pukacha rika, oh, unch. Ah. Unch, nichkanmiki. Suavichal paykunaq tusunku rika, oh. Aquí ya estamos presentes, San Cristóbal de San Cristóbal de Huamanga nispa takikuchkanku rika. Vamos a Que vengan y que disfruten. Muchas gracias. La comparsa de la Unch. Ya va tukurunqaña. Atiqnintaña otra comparsa. No tengo ya. Qawaranchikñam ñaqa. No tengo ya. De transporte del gobierno regional. A ver, kurichaykisunchik maschata transporte. El primer día del Kurichaykisunchik maschata. Qhawaykurqanki ñaqa transmisionpi o amirurqankipas. La Plaza Mayor de Huamanga o Plaza Barro. Esos son los de A ver, vamos a hacer correr un poquito, ya que está cortándose, aprovechamos, aprovechamos. Ahí estamos, acompañando también. Ah, Jesús Nazareno, Municipalidad. La comparsa quien se hace Estamos ya presente. con la municipalidad de Charquicán. Waka colornin llumpay. Y los arrieros están presentes. Distritalmi Ahí está. Nazareno. Muchas gracias. Identificamos. Y así se sigue gozando los. Aprovechando para transmitir. Yo me voy a quedar acá un rato, te digo, así que ya voy a Programas tukurun. Los abuelos de Quinoa. Sipaykuchkan desde Quinoama. Los de Napa. Bullakun. Eso es un buen karqachu. Africanokuna. Bomba. Masqa tinya. Ahí están los. El distrito de Andrés Avelino Cáceres, Torre, Torregaray, es uno de los 16 distritos que conforman la, que conforman la provincia de Huamanga. En contacto Apakuykuspata. Ahí está todos los amigos periodistas. Kitanakuchkanku transmiti transmiti. Turistas, obviamente. Ay. Pero mana sumaq. Eso, mi puka picante plata. San Juan. San Juancito. Hinallan San Juan. Chaykisunchik más chata, más chata, más chata. Ahí está otra municipalidad, Maja, Naña, agricultura llama, esa es agricultura ya. Desde Pachampe, es Dirección Regional de Agricultura. Nos trae el mensaje la comparsa del Ilustre Colegio de Abogados de Ayacucho. Todos los suazuachas. Ay, ay, ay. Sin alusiones a nuestros amigos suazuachas. Ay, ay. Churakaramon huk color pachachallawan llapachanku elenco de danza imaña es carnavales colorín colorado pero chapulín imaña colorín colorado. Eso es Colegio de Abogados. Después. La categoría de que este carnaval no... La calidad, lo que significa el carnaval ayacuchano, declarado recientemente patrimonio inmaterial cultural de nuestra nación, y nosotros como institución. Ay, cortakuchkan, cortakuchkan. Con esas copas ancestrales, hoy te cantamos mi noble Huamán. Cooperativa. Hoy te cantamos querido Ayacucho. Ya pasamos Cristobalín, Este bonito corso de comparsas que viene llegando una tras otra aquí a nuestra otra comparsa, histórica Plaza Mayor. Vamos a dar cuenta de la siguiente comparsa. A ver, vamos a ver, es el Hospital Regional de Ayacucho. Bueno, aquí están el personal, aquí están los hermanos del sector de salud que han venido también a cantarle al carnaval ayacuchano. Hospital Matasano insultachkaykichikchu yanqata chay programa insultakuni apodo mucha apodo universidad estudiaqkunapa sapa facultadpa apodo sobrenombre. Hospital Regional de Ayacucho, comparsa. A ver, kurichaykuchun, hospitalkunata haykusunchik ya En este carnaval del Bicentenario. Ese es Vinchos, creo, ¿eh? Vincho. A ver, kurichaykusun qipachaman, qipachaman. A escucharlos. Está después de de Vinchos. Ahí está. A la provincia de Víctor Fajardo, exactamente a las alturas de Huajuantu, desde donde estaremos transmitiendo el Festival del Pumpín Fajardín en hora de la mañana. Y ya en hora de la tarde, a partir de las de la 1 de la tarde o 2 de la tarde, nos enlazamos nuevamente para estar aquí en la Plaza Mayor con lo que va a ser el corso de carros alegóricos. Muy bien, en esta bonita noche ya empieza a caer la noche como tal. Vamos a hacer llegar los saludos a nuestros grandes amigos ahí en Huancayo, a la señora Otilia López y al señor Oscar Molina, que están en sintonía nuestros amigos de esta bonita transmisión allá a través de Canal 21. Muchas gracias, Percy Molina López, también compartiendo con nosotros este primer día de carnaval. Ahora vamos a recibir a los hermanos del distrito de Vinchos, naturalmente, pero aquí ellos vienen a proponernos algo mejor. Ellos son de la red de salud. Claro, son redes de salud. Justamente de Ayacucho. El sector salud sigue presente aquí alegrándonos, pero ellos nos van a presentar justamente esas coplas del carnaval vinchino. Eso justamente es el carnaval autóctono de Tierra Adentro, distrito de Vinchos, ahí está la usanza del poncho, las medias, las ojotas, el vestuario tradicional con tintes naturales, y nos cantan ellos. Dirección Regional Salud. Llaqtapa tumpallasqa chaypi kasqa llamkaqkunallamiki. Kunan hospital. Ahí seguimos avanzando. Ya salud ukumantama. A nuestros auspiciadores. Parece. Kurichaykusunchik, kurichaykusunchik ya tukuchaykunanchikpaq. Resumen de carnaval ayacuchano kay programa. Paqarinkunapaq. Viene la fiesta de carnaval, todas las instituciones por naturaleza y también el compromiso de cultivar nuestras costumbres hacen de que ellos también, ¿no? Ay, kurichaykusunchik. Paykunata isuqa riqsinichu mana. Compasay Vivienda. O sea, Dirección Nacional de Vivienda. Vivienda, dice. Dirección Regional de Vivienda. Bueno, comparsa. Paykunaqa. CESDE, CESDE. Instituto Tecnológico. Mi querido sobrino Poli Guamaní García pasando del carnaval. Muy bueno, Los amigos reporteros. Sobrino, ahí nos vemos. Bien. Ay, macana con el Chaykamusqaku. Ah, tukuchaykunanchikpaq ya tukupachaykuchikpaq. Es otra institución, a ver, todas las instituciones, tusukuchkanku, riki gozakuchkanku. Con ponchito rojo, característico de los hombres, de los héroes de rojo, también dicen presente en el Carnaval Ayacuchano 2024 en su primer día. Es el Carnaval del Bicentenario y usted lo vive a través de Radio y Televisión Atlantis y las diversas plataformas. Comparsa, otra comparsa. Son pero 7, 8 horas de transmisión. De Carmen Alto. Educación, educación partimanta. Educación, parte de educación. Llapachanta Ahora vamos a recibir a una entidad financiera, Solid Perú, contribuyendo al impacto económico y social en la Sierra Central del Perú, ¿no? Con funcionamiento desde el año 2005. Ah, ahora sí. Ah, qué hermoso vestuario, ¿ah? Tocoron chaqayarik tocoron awqillaykuna pallaykuna. Ah, llapachallan chay institución qhawaykunchik rika llapachan institución participayku puro institución kaypiqa. Ah, paqarin no sé mayqinman tupachkanpas lunes igual lunestaqa pinchos participachkanqa distritukuna provinciakuna participachkanqa lunestaqa. Ah, y chayna sapa punchaw programasqa riki kachkan wawqillaykuna pallaykuna. Chaynaqa señores turistas qamkunapaq riki kay programanchik karqa dedicasqa qamkunayki qullqichaykichik diqa hamuchkankichik chaynaqa qhawakunaykichikpaq kachkan maykuna chay pa Semana Santa chaypaq igual promocionachkasunchik riki sapa punchaw hinaspanchik riki kaypim kachkan actividad wakpim kachkan actividad nispa riki chayna willachkasqaykichik chayman wakman rinaykichikpaq pero kunanqa manaraq chay kanraqchu pero hawmaykamunqa Semana Santañami kay carnaval pasaptinqa kunan qallakuykun paqarin mincha ah, martesta tukuchkanqa ya miércolestaqa ya local chayman sutin chay tayta ño carnavalón kunkay kunkan kuchuyllañamiki kunkay nichkasqa niña kunkan kuchuyllaña ah, chayllañamiki manañamiki cenizapas kanñachu ah, uchpa niqkumi puntataqa ceniza miércoles ceniza kañaqkumi chay ño ño carnavalón kunan chaypis kanñachu. Entonces paqarinpis quizá chayna resuminta ruwaykuchasunchik manapas bueno segunchik aw willakuykuna kachkan riki achka qhipaykullan chayllapiña tukupaykusunchik especial programa por carnaval riki kunan kaykullarqa wawqichallay panichallay ari kachkanman achka willakuykuna chay willakuykunataqa riki hamuq programapi riki willanakuchkasunchik chayna tukupayninman chaykullanchik kay programallanchikta wawqichallay panichallay. A ver, algún saludito, imapas kachkanchu. A ver, chayta qhawaykullasunchik riki. A ver, algún saludo, algún mensaje. Imapas kachkanchu. A ver, qhawachaykusunchik. Promocionando para los amigos turistas. Ya, bueno. Con eso tukupayninmi chayaykunchik, manam imapas kanchu. Mensajenchikqa. Ripukullani. Rimarininchik. Rimarininchik. Punchawpa mitakuyninpi. Revista semanal Rimarininchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa. Radio Jari Evento 106.5 FM. Sunquchaykipi, como tú lo querías.